Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 3 akan memperkenalkan anggota kelompok kami. Pertama-tama, nama saya Amabel Damara Aulia Zain dari kelompok 3 sebagai anggota kelompok. Saya Zahra Khairunisa dari kelompok 3 sebagai anggota kelompok. Saya Najwa Novita Berliana dari kelompok 3 anggota kelompok. Saya Muhammad Bagus dari kelompok 3 anggota kelompok. Nama saya Nadika Rizky Putra dari kelompok 3 anggota kelompok. Nama saya Sakadipa Bestino, saya dari kelompok 3 dan saya sebagai ketua kelompok. There's no good way. I'm chasing fire when I'm running after